Pulana hambai sini social media joto Phainai janai rokno tamuni hingga hingke seng o jaga o tini kok khaisa thani sanane thangai tango lukurokno kok sanane thangai tango omongkha seng sini oro football tournament seng kaisa narak jakha omo ino football tournament ka amo sini thai Simana akaila sora school ground no seng muthung jaknai o muthung jakmani seng kaisa mukumu naraka sini bubagra birbikram kisur manikyo bini mukumu tei seng o jaga kaisa football thang muthunani bagi thangai tango oboni bagai sini joto lukurokno ani obono koimung hadi joto palbak sake sini o ground no tongthotok haika naithotok kai joto no naiphanani bagai o jaga o santi shringkhala kai seng khela kaisa muthungai sini society rokno seng kaham kede klangmanno hinai seng wansugino dini o jaga khela rijago hingangke o lukuroknani obono koimung seng drugs rogo kubulyaoi kubangma hamya sathani nungthani kubulyaoi khela dura rogo seng kubangma borok nugui interest ngo omoni tino seng joto kha kaham khai hayakaba omo hai samung sitra rong seng yakare o khela rogo godalei tongmanani tikhai obono tui seng joto elaka basi sakthari namo khlaijaka Wngnai norong ni o khela bufrun Simi changsa jangnai omongkha sini o je 25 August o je buskani Phainai o dini sino sini inauguration ongi thanai o dini sino seng khela na o changsari yinai o khela bahai ke muthung jangnai o khela ki khali pawde muthung jangnai na spike bai omongkha seng spike bai na muthunani he wansuka tamuni bagai hingangke je kubangma jaga o soli tongo o khelani niyom tei obon tiganya seng muthunani bagai sangbo wansuka te o tournament ni hoite norok youth rong no tamo kok kasana musung irstong ang obono thachimo saga obono kasana musungo phaidi norok joto hamya sitra yakarei o khela rago godaldi sumai baksa hayaka kubangma jaga khela am haike muthunglai tongo norok bom haike muthungdi elaka basino phonokdi tei o elaka rago je hamya samung khlai tanai borno yakanani bagai norok sawai mano tei khlai phonogui mano obono ani joto youth sonani kasarmo bai